baiau atul ke mocha tu mai. Amai namon ni balaan naga palapit kami sa imo trono sa imo ugay. Lord, di na paubos namon ang amon kabugusan. Kag Lord, nagapadayon nga nagakilala nga wala gid kami sing maybayo mo kun wala ikaw. Jesus, salamat gid. Salamat sa imodugo nga naghugas sa kompleto sa amon. Nakahimo sa amon nga mangmatarong sa imo atubangan. That's why, Lord, makasulod kami sa imo trono, Ginoo. Bangod sa sinang pagkamatarong, salamat. Kag Lord, sa sinigit, nga tiyon ang amon handom, nga ikaw magahulag sa imo kaugalingon nga paagi sa amon tunga. Ang balaan ni Espiritu Santo magatudlo sa amon. Padayon. Kay kung wala ikaw o balaan ni Espiritu Santo, hindi kami magkapadayon. Salamat, matutom ikaw nga nagakapot sa namuntag sa kakabuhi at padayon nga nagabulig sa amon. At subalaan na Espiritu Santo ang imo paghaplas, magkapadayon gid. Lord, gamiton mo liwat ang imo halagan, magintarog sa imo pagkamayo sa imo kabataan. Inapresent ko ang akong kabugusan sa imo. Espiritu kalagaglawas, use it for your glory alone. Wala sing iban nga rason kundi may maya ikaw. And Lord, salamat gid subong man sa pribilyo that we can come before your throne presented to your tithes and offerings. Salamat, salamat. Isa ka pribilyo ina para sa amin. Salamat Ginoo sa kaayo, sa katutom mo, ibubo sa amin. Matuod gid ang imo mga pulong. Matuod gid. Salamat kag Ginoo, tabunay kami sang imo dugo padayon. Sa mga padayon kami, natugyan namo ng tanan sa imo lagi dakog kagamanan. Matamis nga pangalan, pangalan ni Kristo Jesus, nga mo Ginoo kag manluwas. Amen. Amen gid mga katuran kag sa hindi pa ang supon sa ato mensahe. Luyag nato ni announce subong kay ti sa Domingo Sabado amo na ang aton water baptism. Atong aton ginagrihan sa nagligad kag daw siguro basi diri kita sa dito kani. Buro-buro. Oh, daw. Daw gayu home sila kay daw lain naman nga lugar. Okay man na siya? Okay gid. Jing, okay gid ang lugar, mayo. Sige. So 9 o'clock dapat ari kamo gidi, okay? Sa simbahan. E tanan na mapawater baptize, ari na kamo di. Tapos 9 o'clock malakat kita, pababaw. And so, atong nagpalista sa nagligad, ha? Wala? Ah, okay. So mun lang niya, ang mag kanto dire, ang ari dire, amo na siya. Ang wala dire, hindi na sila. Okay? So, anyway, gina-encourage ko gid, no? Ang mga wala pa yama water baptize, o kung hindi klaro ang ila baptism, magluyag sila mapare-baptize, chance na ninyo ni, mga katuran. Hindi ko kabalo kung sano naman ta makahimo sila, mga otod. Okay, so balik ta sa aton last at itong wali sa nagligad is ang ika-tatlo na siya. Basahon ta na yung aton niya teksto is Hebrews chapter 6:1 hasta sa verse 2. Therefore, leaving the discussion of the elementary principles of Christ, let us go on to perfection, not laying again the foundation of 1. Repentance from dead works, 2. Faith towards God, 3. Doctrine of baptism. Sa mga tunagligad. Subong, laying on of hands, and then sunod, resurrection of the dead, and then last is eternal judgment.
So if you notice, siling ko na ang ikatatlo, importante ni siya nga maintindihan tagin, is doctrine of baptisms. Plural, baptisms. Damo, sobra isa. Kay may tatlo kaklase ang bautismo. Ato na nag-explain. Kay may tatlo kita kaparte. Ang munang rason. Spirit, soul, body. So may Holy Spirit nga baptism, may baptism of fire sa soul, and then may water baptism para sa aton lawas. So aton ina natun-an, inasugo sa Ginoo, kay importante ina, kay ang pinaka nami nga parto is significance is ginaambit mo ang kamatayon kag pagkabanhaw ni Jesus Christ. Amo na sa Romans, ginabautismuhan kita tanan dira kay Kristo kag paagi sina nagambit ikaw kay nga man Jesus Christ napatay, so that's why ginlubong. So ikaw umuman ilubong ta ka dito sa buro-buro. Okay, pag tusmog sa imo, of course hawas unta man ka kay si Jesus nabanhaw. See, wala sa nagpabilin sa lulubngan, so nabanhaw siya. Amo na ngang tugmaw, hawas on ka man. Sili sa Biblia, idason, upod ka na sa bagong kabuhi sa kay Kristo Jesus. Amen? Amo na siya. So, hindi kakasiling ng ikaw nakaambit siya na, kay man simbol lang na siya, pero ginambit mo ang kamatayon kapag kamanaw. So, kung wala ka na water baptized, hindi kakambal siya na nga nagambit ka sa kamatayon kapag kamanaw. Okay? So, kinanglan, himuunta na, kag last to gini-share ko kay ina sugo ni Kristo. Hindi iya akong sugo, hindi sugo sa simbahan, hindi sugo ni Jesus. Ako yung nagtuman ng kusang sugo, sila ni Lord, you go and preach, that's why muna, wali ko, sila niya, kag kun may magbaton, sila niya, baptize them in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. So muna, amo lang gina ako ni Moon. Wala sobra, wala kulang. Kung anong ara dira, imuon ko na. So kamo subong man, imuon nyo man kung anong sugo sa Ginoo. Okay? All right. So magapadayon kita sa sugpon subong, tahom ni siya, mga katuran, laying on of hands. Okay? Kinanglan kag dapat maintindihan na ito nini, mga katuran. Idamo kayo ang wala makaintindi sini. That's why daw wala siya ma-appreciate, mga katuran. In fact, daw wala ako masyado may nabatian nga wali o teaching of sini, mga utod. So subong amuna ang aton iya. Kay kung ginbutang ni siya sa elementary principles of Christ, ika-apat siya, laying on of hands. Subugat ni katama para kay Lord. Importante siya katama kay ara siya sa listahan. So, discovery honta nga nag-importante na siya. Kag kung ano man ang mga benepisyo makuha tapagi sini, okay, ato na i-batunon, ato na i-exercise. Now, laying on of hands, mga utod, una, luyag ko i-emphasize sa aton subong, kung ano ang significance, ano gibalain ng kamot nga ginatawag. So, una, in the Old Testament, kung i-trace na ito nini, kita mo na always ginahimo na sa mga katigulangan, okay, sa ilang mga kabataan, mag-release sila sa ilang mga pagpakamayo, blessing, ginalihans, and as well as kung mag-anoint abi, for example, sa mga kings, hari sa una, it's done also by pouring oil as well as laying on hands. So ina tradisyon, ina mga kauturan nga halin sa Ginoo nga ginahimo sang aton mga utod sang una. Okay? Then New Testament time gin sige ina that Jesus Christ mismo nagagamit sina. So explain ko na, may mga bersikulo kita. But una, since ang kamot dire, una-una nga gusto ko ibutang sa aton, ang kamot nga iya sa Ginoo. Okay? Ang Ginoo is spirit, hindi mo sa makita. Hindi just like sa akon, physical ko, kita niyong akon kamot. But the Lord, in the Bible,
gina-explain mo na may kamot siya. Kag nagahulag ang kamot siya, mga katuran. And so, basahon tang mga pila ka bersikulo, Exodus chapter 15:6-6, humble ya, thy right hand, O Lord, is become glorious in power. So, ang kamot nag-simbolo ina sang ga-represent sang ginatawag kusog o kung power sa Ginoo. Psalms 44:3 inisya history ang rason paano nakagawa ang mga Israelites dito sa Egypt kag paano ang Diyos nagbulig. Ang expression is kamot gapon sa Ginoo. Kurs ang ginatumod ya gahom ina, pero ang paghambal is kamot ya. Basahon ta. For the God silingya not out not the land to in possession by their own sword, neither did their own arm save or deliver them, but thy right hand and thine arm and the light of thy countenance, because thou hast a favor unto them. Right hand. Okay? Ang expression, kamot gihapon. Ang nagbulig sa ila, ato tanan nga makita mo, nga mga milagro nga na-perform sa timpo nga nagwa ang mga Israelites sa Egypt, gina-describe na resulta sa hulag sa kamot sa Ginoo. Okay? And even today, mga uton, amuna siya gihapon. Ang aton ginapatihan, kag always ginasilingta, Lord, hulag ikaw sa amon tunga. Ang but silingon mo na, mahulag ang kamot niya, mahulag ang power niya. This right hand of God symbolizes might, judgment, strength, blessing, and authority. And the usage of the right hand is often used when laying hands on someone. So, sa aton, gina-interpret na ito nina, subong, okay, sa aton time, since si Lord, hindi mo siya makita mo. See? Hindi mo siya makita. So, may ginagamit ang Ginoo ng instrumento. Like, for example, sa kaso naton o sa diri sa simbahan, no, ang Ginoo nagahulag siya. So, paano ang Diyos ngayon makita magahulag? So, ang Diyos, mga utot, nagagamit siya. May galamiton siyang instrumento na. In which, aton diri subong, it's happen na ako inyo, Pastor. So, amo nang rason kung nga nagapati ko nga si Lord arigid kag magahulagid siya because kadamo na nga bisis. Because hindi ko na ginahambal, kadamo na nga bisis nga si Lord magahulag siya through laying on of hands. Okay? Pagi sa paglihens. For example lang, nagligad na ito ng mga tipon bala, aton convention, mga youth camp na ito nga musina kag lately dito sa aton mga monthly meetings sa aton mga house churches. Okay? Last nga part sa meeting, amo na siya nga gusto nila nga ara ko kay di acknowledge, Pastor Roger acknowledge, nga Pastor Laingid ya kung ara ka. Of course, mga kauturan, because ang ministry of the laying on of hands, presence ya. That ang Ginoo, tandugon niya ang mga katawan niya, magamit siya sa instrumento, kag sa akon, patyagan ko na always, pasili si Lord, pwede ko lamon ang kamot mo? Of course, Lord, imo man eh. Ari ah, imo na. Siling Lord, okay, itandugon mo sila. Amen? So muna nga, makita mo ang Diyos, nagahulag siya. I don't know kung ara kamustong last night sa aton convention. Sobra 2,000 ato tao. Kita nyo man to pag invitation ta is alos tanan nagkanto sa atubang. So ang instruction ni Lord, tandugon ko sila mo. Siling ko, Lord, paano ko namay mo? Wala ko ni. Sa totood lang, kapoy ni siya mo. Grabe to eh. Pero grasya ni Lord tanan, kita nyo man to, okay, kung paano si Lord nagulag. Kag na-confirm ini, nami again kay last 2 weeks ago sa Oriental, atong mga nag-attend bala, nga ang iban sa to sa ila, last 11 sa gabi, ara na. Abot na sila ya.
Tingala ko gatawag sa akon kay ara nagali sila ang group naton sa Yungon, isa kabas. Mga katuran, amo nang testimony sila nga ang Ginoo gid nagbless sa ila. Although gamay lang tong time oi gani ko istorya masyado. But you see, may something na release sa ila. Resulta ato sa ginatawag amo ni the Ministry of the Laying on of Hands. Okay? Kita taman to eh. And so today, amo na luyag ko explain kay kung ano ka importante ini mga kauturan. Because ining laying on of hands, mga utod, since ang hand represents power, mga utod, that power, alin kay Lord, mga kauturan, is transferable. At so, ang laying on of hands, ginatawag is transference na siya. Anong butsilingon? Ginapabalhin mo. Okay? Ginapabalhin mo. Now, ang explanation siya na, para maintindihan nyo, you see, pareha subong, kundi kabalo kita subong nga may power dire nga nagasulod dire dire sa aton building. It's because pakita mo ang mga ebidensya, yeah. Siliga ang suga. So, ang power nga nagsulod dire, well, I don't know kundi ining source ang power plant sini kundi in. In order sina nga power makalambot dire, may agyan na siya nga kurente. Sto? Hindi na siya makalambot dire kung wala siya sing agyan nga kurente. Okay? May channel nga ginatawag. So may alagyan sa dapat. So subong, kabalota arining power direct ang present sa sininga building. Nga hinali, for example, kung mahikapan mo ina, may open wire example dira, sigurado gin. Sigurado nga ano? Kirig ka. Ha? Makurog ka na. Kagay na ka muna. Eksidentible na ikapan mo muna. Do ihaboy ikaw. Pinulbaan ka todo. 40. Why? Because tuod-tuod ang power. Okay? Genuine. Tuod-tuod ang power, mga katuran. Now, so, amo man na mga pinalangga sa Ginoo. In fact, sa Ginoo masobra pagiday. Now, so sa time nga maghulag siya ining ministry of the laying on of hands, kaya ang laying on of hands, amuna dira ipaagi sa Ginoo mo. Kaya ang kamot, sino man ang gamiton sa Ginoo, nga nasaligan niya, maagida ang power sa Ginoo. And so many times, mabatsyagan ko na physically. Ako, physically. Ako niya hindi iya iloistoryalan ni, kundi agyan ko ni. Alin na, dugay na, pila na katuig. Batsyagan ko na physically, literally, mabatsyagan ko sa akong kamot. Mabatsyagan ko na sa akong kamot. Amo na sila nga, pastor nga, kasigurado sa imo. Okay? It's because kabalo ko. Sa sulod ko, amo nang pagtuo naman na on my part. Ginpabatsyag sa Ginoo sa akong po kinanglanaksyonan ko na siya. Okay? Sundon ko ang instruction niya. That for example, kung magsiling si Lord, gusto ko, itandog mo ng imo kamot. Kabalo ko ya, matandog ko ya. Sigurado na siya, mabatsyag na siya. Why? Sa in the first place, ako una nakabatsyag mo. Because kung wala na sa akon, wala ka man na sing batsyagon. Simple na. It's for example, kung wala man iya sing power nga gasulodre, example, brand out, so wala power. Bisa ni kapon, muta na ng mga warda, wala sing matabo na. Kay mga man, wala eh. Wala power eh. Gusto? Pero hinali, may power na, kaginikap mo na. Hindi ka na patawaron niya. Batsyagan mo gina. Amen? Amen. So, dumduman ko na ang lingan lubhan sa una kiti. Number one, kung bago pa ta, hindi pa ta kaintindi, wai pa ta kabalusin na. Sa pinser ko sa una, siling kong lingan lubhan, para lang ni sa mga pastor, missionaries, labi ng mga Americans, spinser ko sa una, sila ganyan, grabe sina. That's why nga, sa una, may mga bisita kita, mga missionary, patay na ni Brother Bobby March, but you see, grabe ang iyang anointing, bala. Batsyagan mo gin. Batsyagan mo gin. Ga-altar call amun na iya, ga-forward pa lang, hindi nakalambot, dito pa lang katumbanan na eh. Grabe ang anointing sa Ginoo. And so, one time, bago pa ko to sa Bakulod, I think Kadiwa Center, dito kami, Sudamo.
I don't know may-ari, kung may-ari pa diri nga duway na guro, kidugay-dugay na ni. Sang dito mga katuran, grabing hulag ni Lord, ti Brother Bobby, galihans. Ako yaga sunod lang ko. Siyempre ga, kuhan ko mo. Ti, every time nga malihans siya, galihans man ko, gaupod siya, may mga time nga mabatsyagan ko ang kurinti. Gaamo ko na ganito. Kaya tingala ko nga kurinti mo. Ti, may iban man nga wala. Pero halos may mabatsyagan itong nag-forward. Sang ulihi, tungod sa kadamoon, hambal sa akong siling yan, dito kasugod sa punta, kay diri ko masugod, tabuan na ita sa tunga para hindi magdugay. So dito ko nagsugod, dito sa punta man, inamo mo, nag-forward. So ako na lang isa. So sang galihans, sa kapanglihans ko, amo sina, batsyagan ko ang kurinti. Batsyagan ko muna, katumbo ko muna o. So nag-abot sa mind ko, siling ko, hindi gali kay Bobby halin. Siling ko, kay wala man siya, ito man sa punta. So, wala ko kaintindi, pero sige ko lang. Sige ko lang, may iban nga wala man, may iban nga ra. Nami tanay kong buhi pa si Sister Lilia, si Brad Aladin Ginare, preserve sa Banaya, nanay ni Pastor Alvin. Iti wala na siya ito, nasa sa Ginoo. Pero isa na siya, mga katuran, kay bago pa ito sila sa unang time. Isa na siya, nga pag hikap ko, grabing kurinti. Iti pinsar ko gin sa akong sulod. Kaya wala ko kaintindi mo. Ano ni nga amo sini? Wala ko kagwanta, gin pamangkot ko si Brother Bobby. Ang Amerikano, kito ko gin siya. Brother Bobby, siling ko, strange, siling ko, abi ko sa imo ni, amo ni, kadlaw siya. Kaya nami imam lang Amerikano, no, siling niya, ang ministry sa laying on of hands, siling niya, nag-ooperate, siling niya. Kag paagi sina, siling niya, ma-recognize mo, kay ikaw lang makabatsyag sina mo. Sila yung nabatsyagay mo na subong, inang wisdom ang tuguro sa ginoogin kwan siya mo, inang paglihans mo, nga siling niya nag-batsyag ikaw, kag daw nag-kurinti ikaw, eh, may something na da sa sulod niya. Daw kung sa kong, daw nag-react bala, daw nag-kuhan siya, kaya ti, nag-contact ka mo, gintandog mo siya mo. Siling ko, possibly, ano na siya? Yeah, you ask the Lord about it. Kasi normally, siling niya, pag amuna siya, siling niya, may sulod na siya, kinanglan sa deliverance. Di kundi discerning of spirit, hapos mo, kung sa kong pa, hapos mo siya bala. Pag amuna sa kamot mo, lumukuan na, may sulod ni, diri ka. Hindi makas out mo. Kag mangayo ka sa Ginoo ko na nung luyan. Nami tani kung ari sila gina, ari sa Digapon, si Sister Noemi bala, ni Hernan, kilala nyo, nang gina, nagsimba sila eh. Per service, nami tani kung ari gina sa subong, lipat ko gina mag, hindi niya mong wali ko gina eh. Anyway, ini si Noemi, Sister Noemi, wala man sa kalibutan, kay bulubag upo man siya mo. Tinawag ko siya eh. Liko, Noems, dali bala. Kaya mo nang akon mo, gusto ko yan pamatudan. Hindi ko luyag nga ng kumbinsyon mo lang kung akon. Gusto ko yan ang mag-prinsyahan ko. Tiyan mo na ako ka-practical bala. Tiyari si, ari pa si Kwan, si nanay ni Alvin. Lilia, okay? Ara si Lilia. Tawag ko si Noemi. Noems, dali. Huwag sa kabalo, na ano? Dali lang bala. Huwag dali, titi. Na. Siling ko, kaptan ko si Noemi, kaptan ko ang kamot. Kaya sa pinsar ko, gid, amo ni siya mo, siling ko, kung ang electricity is present, okay, inang kaptan mo ang live wire, example, so kaptan mo ng isa, una ni siya makabatyag. Gusto? Una ni makabatyag ang sa punta. Yung kinaptan mo, batyag ka, pero una to siya makabatyag. Yung kamuni, imuon ko. Kaptan ko si Noemi, tapos kinaptan ko si Lilia. Gakuan, nagtumbo si Noemi, no naman. Amuna siya ko. Siling ko, ano man? Siya may kuriti kayo sa kabal.
Liwat bi. Do ka dua o katatlo na mo gini mo? Witness siya. Ara. Amo na sila ko, gusto ko tanong ma-confirm. Yung kay Wise siya di, for service sa kagina. So, ginagusto ko lang illustrate sa inyo. Kay sa sini nga paagi, maintindihan nyo. Okay? Kay kung hindi ito maintindihan, hindi ito na pag-desire. Okay? So, ako witness, ang power ni Lord, gagi, paagi sa laying on of hands. Laying on of hands. Kagina sa dalum ka pangapi ko to, kanta ka mo di, sino ito nag-istorya sa akong da, lipat na ko, but, I think si, why sa di? Manghod ni si, ni mama mo? Nelly, okay. I think, parte ni kay Tito Boy, nga something daw nag-pray ko, I think, telepono lang to galing, then ginpalihans, ko kapte, kapte da siya. Hallelujah. Then they start praying, singyati, Pastor, distansya lang ganito. Pero may power ang laying on hands. Now, gina-illustrate ko na yung mga katuran. Because, kung hindi mo naman intindihan, although ini siya, kanami, may power siya, hindi mo man may experience siya, hindi wala benepisyo ba? Say mo. Luya ko nga maintindihan ninyo mga katuran nga may power kita. That's why kung imo tanawon bala ini next incident sa listahan dire kundi repentance una, dead works, faith towards God, number 3 baptism, ang number 4 is laying on of hands. Wala siya nag number 3, ginbutang siya sa number 4. Sakto gina iyang plaster sa Ginoo, pasunod na mo. Because sa baptism, especially, natunaan tada, elementary ni siya nga principle, pero natunaan tada, na once mabaptize ka sa Holy Spirit, anong hambal sa Acts 1:8? You will receive power after the Holy Ghost is come upon you. Wala salto yan. Batunod mo na pag genuine ang Holy Spirit. Genuine. In other words, may power nga ara sa sulod mo. Kasi amo nang purpose ang baptism eh. Kay nga aman. And next, ang ikaapat mga kauturan is laying on of hands. Ti, hindi ni siya mag, anong pulos ang laying on of hands kung wala power? Useless siya, di ba? Because ang purpose ang laying on of hands, dira iya ipalatayo ng power. Mangin channel do kurinti, siling ko na. Okay? Maagid ang kurinti, malatay ang kurinti. And so therefore, kung batyagon mo na, example, nakita ni Lord ang heart mo, kung nakita iya kang masaligan niya ikaw. Tandaan mo na eh. Kasi ang una, abi ko iban lang. Mutok siling ko ang Birkano, abi ko siya. Gali, asta ko. Susubong masiling ko, asta man ka mo. Okay? Amo nang husto. Hindi exclusive ang laying on of hands. Mga autor nga ang sikwana na makahimo sina, hindi, ako ya hindi. If you are baptized in the Holy Spirit, may power ka. So, the moment kinanglano na, pabalon ka sa Ginoo. Kakon pabalon ka sa Ginoo, kinanglan masunod ka sa iya. Amo malang na mo, masunod ka sa iya. Mga kibot ka, liyat sa tumbaw. Do, una-una kong experience sa kibot, bang ko na? Wala mong kong expectar siya na. See? But ang masiling ko, pag genuine ang power, and then mag-operate through the laying on of hands, sigurado, mga uton. Sigurado na siya. Amen? So, importante ang laying on of hands, ang ginatawag. Importante. So, una nga gamit siya na is, of course, si Jesus ang atong example dere. Kung mag-release ikaw sa ginatawag blessing. Okay? Releasing sa blessing. Now, listen to this. Matthew 19:13, the little children were brought to him that he might put his hand on them and pray. Sino na siya? Si Jesus na eh.
But the disciples rebuke them. Kita mo na yung mga disciples, kay alipungoy sila mo. Okay, wala sila kaintindi. This is ginsaway. Ginsaway nilang kapatid. Hindi ka mo daw, ano ka mo, ka mga, palayo, palayo, oy. Oy, ka mo dilabot. But you see, Jesus Christ, luya gaya i-bless yung kabataan. Okay, pwede man lang niya ma-bless mga utot. Siguro, hambalaw niya lang eh. But you see, demonstrate ni Lord ang importance ng laying on of hands. Pagi sa iya, hindi kinanglan tandugon ko ang mga bata. So may laying on of hands ang natabo dere. Tinandog niya ang mga bata. See? So kita in the same manner. Kung ibatyagun mo mga kauturan, because mahulag ni siya eh. So, gin-impress ang Lord ang isa, utod mo man, o kung sino may need, o kung ano man ang sitwasyon niya, and hindi ka kaintindi, but then gusto mo itandugon sa Ginoo, kag-i-bless sa Ginoo. Okay? Kagtagaan ka-opportunity sa Ginoo, kag kung makantuan mo na siya, physically, kung ara siya sa tubang mo, tanduga siya. Because lain, ang pangamuyo, tandaan nyo ni, nga nangamuyo ka lang, kaysa nangamuyo ka, nga ginlihan sa maging tandog mo. Why ito na kaintindi sa muna? Abi na itong parehas lang lain. Because Jesus, kita ito na eh. Pwede man mahamba lang siya eh. Pero gintandog yung kabataan. That's why, amo man ang akon, kung matandog ko ikaw, not necessarily kung kaisa sa ulo, kung isa daw, kung sa public ang mga lugar, bala, siya, gaano na siya, daw gina, kuha niya ng agtang sa mga pujaw. Siya pwede malang tandugon mo siya, depende sa sitwasyon. Either abaga, but you lay hands. Or probably sa kamot. Basta may contact mga katuran, ang punto ko da is. But normally, sa babaw gina, dire gina sa ulo gina butang. Okay? So number two, mga katuran, amo nang kalabanan gid, okay? Nagamit sa laying on of hands. Healing. Okay? Mga muyo ka sa masakiton, bala? Silang sa versikulo, and they brought to him one who was deaf and had an impediment in his speech, and they beg him to put his hand on him. Kapakiluoy sila kay Jesus Christ. Ibutang lang, Lord. Ibutang lang ang kamot mo. Because pag mabutang ang kamot mo, may matabo. Amo nang sa ila. Now, ano ni siya nga kaso? Apa ni siya? In other words, hindi kambal? See? Kita na kamo apa nga naghambal? Why pa no? I wish na makakita ka, maka-experience ata diri. Pero sa kabuhi ko, bilog nga ministry, I think kaisa lang ko naka-experience sa nga pa nga naghambal. Ti, si Rosilio, ara, Sel, sino pa ang upunta to gani? Sa Mulukabok bala? Why na? Upon ka ron? Ara ka? Ari, siyang naglika Domingo, inimo ko ni siyang Jesus. Subong. Witness ka na, subong. Ron, dumduman mo to. Upon ka to, sigurado ka? Okay. Nga naghambal ang apa? Ato ka to? Ato ka? Oh, okay. Well, istorya mo ni, mga kauturan. Kaya kinanglan ta ni. Lain ang istorya, lain yang tutuod, lain ang nabasahan mo lang. Damo mang kalibro mabasa eh. May nagaklaim to nga nakahambal ang apa. Pero ini nga mo niya, hindi ni libro-libro ni. Tutuod gini. Ara kami. So dito sa Mulukabo, aware ka mo sini, isla ni siya dito na part 18 na ni San Cebu. Magkanto ka na dito ka mga kanto sa Old Sagay. Sa Bito. Tabo ka na to sa kuhan na siya. Sakyan mo pampot. Kinimo na muna. Dala mga instrumento. Tanan kay natandog ko sa pastor nga nag-invite dito. Kay wala gid siling niya sing may magbato di nga mag-crusade sa amon. Tandog ko sina. Basta magamuna. Nga anong rason? Kay budlay, muna. Kung hindi sila kami makatuda, daw mo ng challenge bala sa akon. So, kanto kami to budlay magituod.
Hindi tuway tubig. Wala to tubig. So anyway, dito na pag dito tumas intro sa apa. Sang unang gabi na, siyempre wali, ga-film si Wing Patato Anay, tapos wali, pabaton sila sa Ginoo, tapos is healing, amunay, healing. Because sa healing, kung wala ka sinik, intindi, hindi mo ni magamit. Laying on of hands na yan, kinanglan, hindi pwede yan, hindi magamit ang ministry of laying on of hands, healing ni Jay. So dito na, ginprihan, isa-isa. Then, hindi na ko kasunurgig kayo sa detalye. Pero atong isa, nga apa, Aguador to siya, inasugo, bala na sa hulan na sa isla, so kilala siya. Intuyo gito sa Ginoo. Kilala sa mga tao. Apa niya, hindi niya yung apa-apa lang. Kaya may ara iya, istorya iya, nga may grupo nga ginahimo nila apa ang tao. Kaya para maluoy ka, kaya mahatag donasyon. Balo naman guru ka muna. Sinyas-sinyas, kagay man ko na. Dari sa ito, nara na. Ha? Bayan talaga na. Hindi mo na niya tutuon nga pa. Kaysang ginsyak sa isang upod na ito, dari, kay kabalo mo. Isiklo ka? Ginsyak siya. Nakahambal man. So di uy. Dili uy. Si Bano. Hindi. Anyway, balik to sa apa sa Mulukabok. Nakahambal ang apa. So pag si pastor, nakahambal ang apa. Di siya ka, dari. Dari sa stage. Kaya ang ako niya, hindi ko gusto yung anong ulo istorya lang. Gusto ko yung ebidensya. Di siling ko kilala nyo ng tao. Di mga tao kilala kay tagadira mo. Ano ni siya? Si Amang. Si Buwano na to sila. Ang apa, Amang. Layo, no? So, yung tistingan ta, okay. Jesus. Mga kibot mga ta. Hallelujah! Singgit man ang apa. So, tiga pulok ng mga tao, kahit kita nila, kilala nila mo. Hindi gani masyado para sa akin, kahit hindi ko siya kilala. But you see, mga katuran, ang hindi kahambal, kahambal sa Ginoo. Para i-prove sa Ginoo, tuod ang gospel. Tuod ang power sa Ginoo. Well, siya ang ga-control sina. Hindi ako, kaya ako mismo gani daw nakibot man ko. So tandaan nyo na, si Lord ang ga-control. Kung ang anointing, kung ang power na ga-hulag dira, for example, kag nakita mo may mga signs and wonders ka katabuda, hindi ka magpuli. Because hindi tanan nga panahon amo sina. Okay? Kaya kung tanan nga panahon, amo pa na, why, apa, di, kay bulungon ko man sila tanan. Si Lord ang kakontrol. Amen. Kuha niyo ang punto ko. But you see, ang ginagamit ni Lord is laying on of hands. So, otong luyag ni Lord, encourage ang kada isa kag sa aton. Inang kamot nga ra sa imo subong hindi ilana iya kay ordinaryo nga kamot. Because you are a blood washed, born again, baptized in the Holy Spirit, you have that power inside of you, kag kun si Lord, magamit sa imo kag silingon niya ikaw, anak, gusto ko ayuhon na siya. Pwede tandugon mo siya. Amo na always ang ginapamatian ko. Kakun mo ba't yagan ko na, wala na namo istorya. Tandugon ta kaya. Amen. Now, kabalo ka mo, prisko gini. Bago, ginamo ni wali ko, pero lain naman ng style. Samtang gawali ko ni, may membro dere nga dugay-dugay na gid. Siguro 20 years na na. O, hindi Diyos na makita. Pero kaginari siya. Si Brother Rod. Ugangan ni Pastor Ronald. Totood gini kay. Siguro ba siga pamati man eh. Sila sa akong to sa kapisubong. Siling niya, Pastor. Sang nagligan nga tuig sa pag-COVID, ging COVID ko. Napatay ako. Kapatay siya. Wala na. Itom na. Wala na ulag. Wala na pulso. Ang akon bata, ang isa nagsimba na digani sa naligan, gintindugan nila ang hambal sa Ginoo.
you will lay hands upon the sick, they will recover. Pastor, gahambal sa gina, salamat, ari ko subong, natandogig ko sang wali mo, kay ako, ebidensya, na ang laying on of hands, tuod gid, kay buhi ako subong. Kung wala ang laying on of hands, basi uway na ko di subong. See? Kita nyo ni mga kauturan? Amo ni, si Brad Rod. Kikilala mo ni, Councilor, dito ni dapit sa inyo sa unayang ga-star siya, sa ulunahan ng tujutay ni sila, mga Himina, si Rod. Anyway, mga pinalangga, okay, healing. So healing, kagkinahanglan ta na mga kauturan, that's why, amuning rason kung nga aara na sa elementary principle. Kita mo na, hindi mo madinay mga kauturan ng healing, ining power, because ara sa elementary principle. Hindi kaya kapasar kung hindi mo niya pagpatihan. Amen? So that's why kita gapati siya ni, because ara siya. Ang mga anak sa Ginoo, okay, kung ano man ang level sa imong pagtuo, kung batyagon mo na sa imong sulod, ilid ikaw sa Ginoo, bisan sino man na nga pangamuyuan mo, tanduga kag-pray. Kasi lain ang pray nga wala tandog, kag-pray nga may tandog. Kasimple lang in the name of Jesus, meaning in the authority of Jesus. Patihan mo nga inang kamot sa Diyos nga gamhanan, mag-upod sa imo, kag mag-gamit sininga kamot para sa iya. Okay? Kuha nyo mga katuran? Magamit nyo ni, bisan sa inyo panimalay. Okay? Hindi na kinanglan ba mayutar ni Ari di si Pastor no? Kay gasugid itong ganaan ng kamot siya. Hindi. Kamot mo mga katuran. Well, okay mo nga bisan ako, may mga time. In fact, kagabi, grabe yung struggle ko. Yung kolor nga haamo ni man, hindi ko katulog siguro, alas dos, something, kabudlay, sang atake. Lord, mawali pa kong adaan. Buwas, gasiling ko maluoy ka man, Lord, kasi hindi ko kawali. Gaamo ko sina, sa tutuod lang, galaing gitsi. Wali pa kong adaan, importante ni, gasulod sa pinsar ko, kontra ka panulay, gining wali ko, guru, nga ginaamoy ako ni, siling ni Lord, siya, kamot mo, ibutang sa agtang mo. Hallelujah, in Jesus' name. Lord, ayuha. Lord, I command this body, hallelujah, to function normal. Yan mo. Di kita nyo man, nareko kitindog niya po sa bawah. Amen. Amen, mga utol. Hallelujah. Praise God. So, gamiton ta ni. Gamiton ta na. Of course, number three, imparting the spirit power. Kag diri ma-explicaran ka muna eh. Eh, iban sa inyo, gahipos lang pero may mga doubts. Ari siya. Acts chapter 9:6, when Paul had laid his hand on them, so, ministry of laying hands, gapon, sila niya, the Holy Spirit came on them, sa mga gipanglihan siya, and they began speaking in tongues and prophesying. Ara sa Biblia, that laying on of hands, mga kauturan, ini kung ginlead ka sa Ginoo, kag ini kung iya sa Ginoo, gina-impart mo ang gahom sa balaan ng Espiritu Santo. Just like kay Paul, okay, ginpanglihan siya ni sila, so paglihan siya, anong natabo? Ang Holy Spirit nagsulod sa ilang power sa Holy Spirit nagsulod sa ginpanglihan siya. Ano na sunang natabo? Ara, mabasa mo, they began to speak in tongues. Nag-speak in tongues. In other words, nabaptize sa Holy Spirit. So, hindi man nga necessary, again, ilihans ka para mabaptize ka sa Holy Spirit. Because Holy Spirit ang nagabaptize sa Holy Spirit, si Jesus. So, bisan ikaw lang na isa, pwede mo na makuha sa room mo, for example. But then, pwede gid, nga gamito ni Lord nga mangin channel o alagyan ang kamot sang ialagan. So that kung ikaw nagapati siya na, mga katuran, kung nagahulag ang anointing ang power ni Lord, paglihan sa imo, then the Holy Spirit matupa sa imo. Mabaptize ikaw sa Holy Spirit. Ara. Ara, mabasa mo. See, I hope na kakas ang aton mga doubts.
Kasi masalang siya, ti hindi naman na kinanglan, amuni, amuna. Ti okay man na, pagusto kaya kung hindi ka, why manipilitay mo. Pero ang atong nag-forward iya, nga nagpa-pray kay Paul iya, sigurado iya, gusto sila magbaton mo. Ti karon kay paglihens, nakabaton. Amen? Nakabaton gin sila. So, pwede gid. Truly in advance. Sa ato na muna eh, like sa convention, sa youth camp, damo na-baptize, bisandre, damo na-baptize sa Holy Spirit, truly in advance. Okay? Sa inyo nga nag-experience sina, baka witness ka mo sina, hindi ba? Amen? Amen na siya. Batsyagan nyo na. Pastor, pagtandog mo, tingala ko nga nung nagkurog siya, sa ang babae nagkurog. Hambal, hindi na maintindihan. Hallelujah. Ano na siya? Siling sang iban, ininto na iya. Di, pag gusto ka mo, kung anong ihambal ninyo, I don't care. Because, hulag na sa Ginoo mga kauturan. Kag hindi mo na makakas. Hindi mo na makakas. Hallelujah. And I praise God, nga ara na siya present sa aton. Otherwise, mga kauturan, kaluluoy kita ya kung wala ni. Balo ka muna, kung wala ang anointing ni Lord, ginamos kita tanan. Hallelujah. Hindi ta ka-survive. Hindi mo mabatyagan ang presence ni Lord. Hallelujah. Ba't kung ang anointing ni Lord harang? Hallelujah. And of course, there is a katapusan. Hindi pa na yun. Okay, nga part, ang gamit sa laying on of hands, separation for a work, ordination kang inatawag. Nang isend out mo bala? Isend out mo ang isa na mahimo siya nga pastor. Okay? That's why kinanglan. May source. May ginhalinan. Okay? Hindi pwede nga bisan sinulang di sa inyo subong iya. Magwa to kang magsilinga. Naiko ko sa wali ni pastor. Da, mabalos ko. Tindog ko ya akong simbahan. Na? Hey, para sa iya ya. Mahimo ko man na. Ano ginahaw? Kung amuna nga motibo, mga katuran, pamuyong ka na lang. Pamuyong ka na lang. Kaya kung sa laktod pa nga istorya, sa mga tigulang, o ni sa Biblia, gabaan ka in tawon. Gabaan ka na. Kung mag-amo ka na, mga katuran. But you see, hallelujah, hindi ko na ginahambal tungkol sa akon, wala ko na ginabot. Prinsipyo ni sa pulong sa Ginoo. His authority ni Lord must come from the sa church. Hallelujah. Kapasalamat ko na sa Ginoo. Kabalo ka mo mga house churches na inisubong nga ginagasigin ni kag nga ginabless ang Ginoo. Because ang heart ni Pastor Roger is that every house church pastor ni, sige pastor, hayo ako ko na. Natuhan niya ko sa balay, ginayo ako pastor. Ilihans mo gini sila. I-ordain mo ni sila, pastor. Kasi hindi ni kung wala ka, hindi kami ka-survive. Di, inang espiritu, sakto na siya. Siya ako niyo, wala. Wala man ko da, wala ako da. See? Why man ko da, kwaon siya na, kung ano sa kwan. But sa mata ni Lord, amo nang insakto. And that's why the Lord gina, i-bless siya niya. That's why every month, may ara kita, second Saturday siguro na, ang mga meetings sa tanan ng mga house churches. So, ng tanan ng mga workers kagkwanda, dira gina-ordain. Last part ng isang program wherein ihatag nila sa akon. Hindi na ko nagawali masyado. Hindi, akong ginahimo is that pag-forward nila, ginahimo ko ang ministry of laying on of hands. Kagsuno sa ila muna ang time na nakita nila. Grabe, sige pastor, ara kagidurmi. Because lain, na gina-consecrate namon ang tanan ng mga workers. Kay biblical na siya. Okay? I-lay hands mo. Amo na siling yan. Heming fasted and prayed. Laid hands on them. Send them away. Okay? Gin-release mo sila. Okay? Truly in advance. That same nga anointing nga nagahulag, for example, dire, nga halin sa Ginoo, mapasa ko na siya mo. Mapasa ko na sa inyo. Kagamon ng akong heart, mga kauturan. Awain ako iba desire.
ining anointing nga nagahulag sa aton, mapasa ako sa inyo. Hallelujah. Amen? Kuha nyo na eh? Okay. Daw maalas 12 na, last na lang ang versikulo. And then sa sunod, makanto na ta sa resurrection of the dead. Now, dangers, may danger, ang laying on of hands. Bible nag-admonished, 1 Timothy 5:22, sina do not be hasty in laying on of hands, nor take part of the sins of others. Keep yourself pure. Amo na siya. Because sa mga iba nga wala kayong tindisin eh, putante ni siya mga katuran. Because since laying on of hands is impartition, gina-impart ikaw, mga katuran. Siguruhon mo lang, okay? Ang naglihan sa imo, kilala kag naintindihan mo. Kabalo ka kung anong aras siya sa Lord. Proben ang ministriya. See? Hindi nga sa sugid-sugid niya lang iya. Nagpati ka. Kagdasugin taya mo man ang agtang mo. Kinaptan niya man. Patay kang bata ka. Kay kung anong aras siya babalhin siya mo. Okay, gusto mo na? Amo na ako, siling ko, hindi kuya. Hindi nga siling inang gapamili ikaw. I think discernment kinahanglan ta. Discernment. Now, ang spirit ngara sa sulod mo, magabir witness na spirit ngara sa iya. Si di ibot silingon kay Amerikano siya, pahala ka na lang? Hindi. Siguro ha, mga katuran. Ako, pag nasure ko yan na genuine ka gusto nga totoon, gusto ko, ubuson ko na kunong ara sa iya. Amo na akong desire, pagkuntan na ako nga, kung kumisido, suluhan na na. Experience saan ko man. Mga dugay, hindi mga tinuig sa akong natin ako, no, Brian, nag-bulig lang ko, nag-interpret sa crusade mo, sa mga Amerikano black, na ka-interpret mo sila mo na may mga araiyang at kalong gid. Daw ang ila ka galingon among ituboy bala. Daw si Jesus daw hindi ituboy. Jesus ang balat yagon ko galalain ko. Sa tutod lang daw si paong ko siya na mangulog sa stage mo. Hindi ko luyag mga kuturan nga may makompetensya kay Kristo. Amen? Because siya lang dapat. Amen. Siya lang dapat. Siya lang ang mahulag ra. Amen. Kung hindi siya maghulag, huwag kamay mo. Pero kung mahulag siya, utod. Hallelujah. Daog. Daogin. And so, amuni, last nga warning sa Ginoo, amuni, hindi gid magpalihans sa bisan kay sino lang. Kaya iba na mo lang mo. Pwede galit na siya. Grabe galit na galit niya. Ako man bi. Ang bala siya bi. Ariyo. Amen? Nakatag ni bulig sa inyo mga kauturan? Atag ni bulig. But you see, kung iyan ni Lord, hindi ipagbalibara na ito nina. Kita tanay. Basta iyan ni Lord. Okay? Amen again? Okay, matindog ta kag sa sininga punto. Aton pasalamatan si Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Taas, aton pagkamot sa Ginoo palihog. Thank you. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord, sa pag-upod mo sa amon subong. Salamat. Lord, nasanagan kami kung ano ka-importante ang laying on of hands, the ministry of laying on of hands. And right now, Lord, nakita mo ining mga kamot na nagabayaw sa imo. Nakita mo sila, Lord. Ordinaryo ng mga kamot ini. Apang o Diyos,
kabot ini sa imo kabataan, Lord, nga nagahandom nga ikaw ang imo gahom magalatay pagi sa ila. And so today, Heavenly Father, I pray that every hands being raised to you right now, Lord, matandog mo, ikaw ang mahimo sina, kag ikaw lang ang magkahimo sina. And Lord, inanga kamot, matransform mo, inong mangin kamot mo sa panahon nga kinahanglanon. Use it, Lord God, for your glory. Ikaw ang matibong pagi sina ang magkamot. I-bless mo ang tanan nga matandog sina nga kamot. Lord, ayhan, anuman ang ginahimo sinang kamot, negosyo man, o kung anuman ang trabaho sinang kamot, i-bless mo, ina nga kamot, Lord. Because from now on, Lord, ina nga kamot, ining amon kamot, Lord, ginatugyan namon sa imo, kag sa imo lang gid. Use these hands, Lord God, for your glory, for your honor. Lord, kag ini nga kamot, o Diyos, hallelujah, itibong ikaw sa tanan nga tiyon. Ikaw, kag ikaw lang, Lord. Kag nagapati kami nga mintras ang hininga makamot, perme nga nagataas sa imo, nga nagasurrender sa imo, Lord, magapandayon ang imo pagulag sa tagsa-tagsa sa ngamon kabuhi. Release your power, your anointing, Lord, sa tagsa-tagsa sa hininga makamot sa imo kabataan. O Diyos, nga nagapaubos sa imo tubangan subong. Lord, nga ang tanan nga matandog sa hininga kamot, Lord God, mabuligan. Sa pangalan ni Jesus, Lord, hulag ikaw. Hulag ikaw sa bugos nila nga kabuhi. Lord, salamat. Ginatugyan ko ang kabugusan sa imo subong. Magabulag-bulag kami. Apang ang imo pagbugos sa amon kagpag-isa sa imo gugma magapadayon. Tubtob sa wala sing katapusan. Sa dako kagamahanan mong pangalan, ginatugyan nako ng tanan. Sa pangalan ni Kristo Jesus, tanan magasiling sang Amen. Thank you, Lord, for the word. Bayo na, tanong tayo mga kamot mga baturan.
close us in prayer? Come on, everyone, just lift your hands. Lord, thank you. God is unchangeable, unchangeable.